Ranjit Jokoo, dan ou long karyer dan lafors polisier, ou travay dan MCIT, eski ou deza trouv enn mazistra tap for koumsa lor lapolis, ki li koz a new level of incompetence? Premie fwa mo trouv bann mo inpe for koumsa, me ena bann ziz dan sertenn case kot inn fer remark ki lapolis finn ena mankman dikote de lapolis, me sa bann mo ki'nn servi sa dan sa rapor di mazistra, bann mo tre, tre for, me mo panse ki lapolis bizin, sa bizin interpel tou lemonn, pa selman lapolis, me sirtou lapolis, bizin interpel zot tou, parski lapolis se enn institision, li pa sa kelke individi ki pe resevwar lord. Wi. Enn zafer ki mo trouv bet, mwa, as a layman, hein, alon dir kom enn zournalis. Ou enn layman? Kom enn zournalis. Mo pa enn anketer, mo pena okenn konesans lor ki manier fer lanket, me mo common sense dir mwa, enn polisie dekouver enn kadav dan karo kann, parsielman brile, trip deor, et cetera. Eski, e mo koz sou koreksion, si mo fer erer ou koriz mwa, kouma li kapav dir o depar ki se enn swisid? Eski li pa enn suspected foul play kan ou trouv enn lekor dan sa pozision la? A mon avi, li ti bizin koumans lanket lor foul play, epi evantielman, si li enn swisid, enn swisid. Me kouma li kapav koumans lor swisid, e li dir, lotopsi pankor fer, Madam Kistnen pe dir ou, lotopsi pankor fer, li al stasion, polisie dir ou, ou misie inn swiside. Me kouma enn polisie kapav azir koumsa? Mo pe dir ou enn zafer, se enn zafer bazik, basic, dan instruction book lapolis dir ou, ki kan ou trouv enn kadav, oubien ou trouv bann parti bann kadav, bann human remains, bann lezo imin, oubien krann imin, oubien ninport kwa, ki parti dan enn lekor imin, kan ou trouv sa, from the very outset, ou bizin tret li kom enn ka de meurtre, d'assassinat. Wi. Se bann zafer bazik, sa. Wi, li bizin suspected foul play dès le départ. Li suspected to be foul play parski from the very outset, ou bizin konsider sa kom enn kes domisid. Wi. Me mo pa konpran lor ki zafer sa polisie la inn baze pou dir ki li suicide. Kanmem, seki mo'nn konpran, ki pa ti ankor mem fer lotopsi, letan li dir sa madam la. Dapre Simla Kistnen, so pa ti ankor mem fer lotopsi. Wi. Lotopsi anzann boukou bann lezot zafer. Lotopsi, apart ki le medsin, seki li trouve le koz di dese, li ena osi bann lexamen toxikolozik ki fer pou gete si pa finn ena pwazon, insektisid, pestisid, ou ninport ki lezot bann pwazon ki inn gagne dan lekor dimoun la, oubien avan ki komet sa meurtre la, finn drog li, e tou sa. Me kouma, mo pa konpran kouma enn polisie ki forme pou et polisie, li kapav ena bann rezonnman koumsa. Wi, alor nou finn solisit laversion de lapolis dan tou sa. Zot pou trouv li a lekran. Malerezman, lapolis finn reponn nou lor enn mail ki zot pou trouve a lekran. Donk, dapre sa mail la. Gro email la, parski. Wi, donk, li pe dir ki lapolis pe dir ki zot pa pou kapav partisip a lemision e ki donk, malerezman, zot trouve, nou pa pe gagn laversion de lapolis. Sa, se enn mail ki le servis de pres de lapolis finn adres mwa personelman. Enn kestion pou Ranjit Jokoo, enn medsin lezis, li tom sou lapolis mem? Non, non, parski mo konpran, li ena police medical, medsin lezis, wi. PMO. Medsin lezis, wi. Wi. E Forensic Laboratory, lontan ti avek lapolis, aster la, li atase avek PMO. Donk, li ena enn institision danket, li isi, li fer bann analiz. Li travay, so travay avek travay lapolis, li bizin koordone, parski se zot ki trouv bann prev siantifik, apre zot kominik avek lapolis. An mazorite letan, bann institision la, zot travay direkteman lapolis, zot pena bann lezot inite, zis bann departman danket ki zot donn zot rapor, setadir toxikolozik, kouma ti pe koze, tousala. Wi, forensic, li pa depann de lapolis aster la. Me kouma pou explik sa ki le dokter Janki, selwi ki al lor terin, li fer bann konsta. Dokter Ananda Sanasi, selwi ki fer lotopsi, se enn diferan dokter la. Normalman, dapre nou ti konpran an kour, se ki sa dokter ki al lor terin la, li, li fer bann examen viziel. E lerla li kapav determine ki bann sirkonstans. Pa ti dokter Shaila Janki ki ti fer lotopsi, se le dokter Sanasi. Li donn enn sertenn version, li, ek dokter Janki donn enn lot sertenn version. E an mem tan, Asha Ocloo, e de FSL, forensic, li isi, li donn enn lot version, li trouv tisi karbonize, ainsi de suite. Me tousala zot rapor, kan zot pe fer enn lanket, li pa compile zot remet li a sa institision danket la, sa? Li toutafe normal, li enn pratik kouran dan lapolis, ki le medsin ki vinn sur le lieu, pa neseserman limem ki fer lotopsi. Li fini get seki ena, li fer so bann obzervasion. Apre, li donn direktiv, sipa li bizin amenn kadav la, ki kote pou amenn sa, ki lopital pou amenn sa, sipa amenn sa Candos oubien pou amenn sa lot Dokter Jeetoo. E se the chief medical officer ki deleg enn de bann police medical officer pou kisannla ki pou fer lotopsi la. Enn pwin deklersisman, Nawaz, kifer taler ou ti pe dir, kifer ti koordone sa tez swisid, setadir ti retrouv pétidine dan le kor de Soopramanien Kistnen. Non, non. Erer. Non, efektivman, mo termine, Rama Valayden, lerla ou fer li. Wi, wi. Dan so depozision le 17 desam, Dokter Ananda Sunnasy dir li'nn retrouv pétidine dan lekor Soopramanien Kistnen e ki li panse se enn overdose de pétidine. Seki Dokter Ananda Sunnasy dir dan lakour. Or, sa pétidine la, sete kelke zour, kelke semenn avan, li ti al fer enn operasion, ek kan fer operasion, servi pétidine, samem li ti panse ti enn overdose de pétidine. Me pli tar, li ti koriz so version, li dir li... Kouma li retrouv sa, li? Nou reget kronolozi. Kan inn gagn lekor, nou pe koz debi oktob, sa mi oktob. Lapolis, kan trouve le 16 oktob, lapolis inn fini koz swisid. Seki Dokter Sunnasy pe fer. Dokter Sunnasy pe al lor enn version, mo dir li pe konfort lapolis dan so tez san ki inn fer enn aprofondisman. Partou ena kestion dorm. Partou. Kan pou swazir kifer sorti, pa fer li dan Candos, vinn Port Louis. Lotopsi. Lotopsi, samem enn kestion, samem ena bann lien. Me malerezman, dan lanket zidisier. Alor ki ti gagn instriksion pou fer li Victoria. Victoria Candos. Wi, e zot dir, swadizan, zot vinn avek, mo challenge zot ankor enn fwa. Zot dir pa kapav fer Victoria parski Victoria ti ena enn reparasion. Manti. Ti ena, Dokter Prasad kapav konfirme, lezot dimoun kapav konfirme, mo'nn dir li ar komiser de polis, e zot inn res, tou inn res trankil, dan reynion ki finn ena, sa plas la ti fini fonksionel. Inn fini ena interferans. Mo ena bann non bann polisie ki ti vinn sir plas, e sa bann polisie la, well connected avek MSM, ki ti vinn sir plas, se zot ki'nn koumans fer tou ki pou pena lanket. Se bann polisie. Mwa, mo fer ladiferans, mo redir bien, ant bann polisie ki ena boukou de polisie konpetan, parski mwa mem mo ti pou enn polisie, mo pa'nn gagn sans. Donk, pa vinn rakont nou zistwar sertenn kes politik e politik anvi kouver. Si nou pa kapav fann sa mesaz la, kom nou vinn lor komie larzan, komie lot, tousala, mazistra dir, pa posib. Nawaz, nek imazinn sa, 5.2% tousel carbon monoxide. Bann air passage, mazistra la sit sa. Dimoun pa mor avek sa. Wi, e air passage clear. Me kouma kapav? Enn dimoun ki fim sigaret mem, wi, enn dimoun ki... Polision veikil. Wi, kapav gagn li. La mem la nou avek bann fimer ki ena, mwa mo kapav gagn li, bann la dir amoin enn bon fimer la, la. Li pa posib. Li pa posib si nou aksepte sa, kan nou pou vinn enn zour lor kes Kanakia, kan nou pou vinn lor lezot kes, nou pou al trouve ki nou pe viv enn period difisil. Me Ranjit Jokoo, ki ariv dan enn ka parey apre enn tel konsta sever vizavi lapolis, ki ariv lapolis la? Di, me ki pase? Mo panse sa fini la mem. Le komiser de polis bizin reazir. Tou dimoun, dan lapolis, li normal, apre sa bann remark la, pou bizin ena enn konsta e tir bann leson de seki inn mal fer e kifer inn mal fer. Kouma Met Valayden pe dir, si zot gagn bann instriksion politik, lapolis, li helpless, kouma mo kapav dir. Mwa, mo dan lapolis, mo kapav dir par lexperyans, tou zafer, lapolis, so bann striktir piramidal. Instriksion politik ki done a bann polisie. Ou konn sistem, li existe sa? Nou'nn trouv dan sa, pandan sa, mwa, mo'nn swiv sa, seki mo'nn trouv dan laktialite. Mo'nn trouv ena enn serzan, ena enn dimoun inn vinn dir dan lakour ki enn serzan de polis, li dir, be li pa'nn kapav pran parski, non, mo krwar frer Sawmynaden ki dir sa. Ki pa kapav pran lanket ar li parski li pe koz kont enn minis. Wi, wi. Pe dir bann zafer kont enn minis. Madam Sawmynaden ti koz ar li dan lakwizinn. Wi, ti amenn li dan lakwizinn pou koz ar li. Lapolis bizin travay la. Ou ki fer parti de sa MCIT la, Rama Valayden pe dir bizin demantel MCIT. Ou dakor avek sa, ou? Enn zafer, sa letarzi avek ki lapolis inn fer sa lanket la, nou trouv enn zafer ki mazistra inn highlight, kouma lapolis, inn met sa lor ledo lapolis, lapolis inkonpetan. Nou kone lapolis, Fode ou fonksione dan lapolis pou kone kouma lapolis travay. Sa presion ki ena lor bann polisie pou zot fer zot lanket, mo sir ki MCIT inn oblize fer dan sa fason ki linn opere la, parski finn bizin ena presion. Parski MCIT, mwa mo kapav dir ou, MCIT pa fer bann lanket koumsa. Non, me wi, presion lor bann ofisie, bann anketer, me le komiser de polis, li, li enn pos konstitisionel. Kouma kikenn kapav fer presion lor li, Ranjit Jogee? Lor papie, li okip enn pos konstitisionel, mo dakor. Me selman, eski konstitision ki apwint li? Oubien li bizin depann lor Premie Minis la pou apwint li? Non, me la nou ena enn problem. Si nou pa pe kapav fer konfians a nou bann institision, nou ena enn gro problem, Ranjit Jogee. Me definitivman, pa zis lapolis, okenn institision nou trouv ladan, okenn institision pa fonksione. Nawaz, mo explik ou enn zafer, si ou permet mwa, nek donn mwa 1 minit pou explik enn zafer, get sa, aret anbet noumem, ann enn servis. Aret anbet noumem. Ou dan enn sistem ki fini disfonksionel, ou pe konpran ki pe arive, tout est à refaire. Ou pe konpran, dan Moris 2.0 ki bizin la, nouvo Lil Moris. Get mo explik ou. Sa komiser de polis ki ou pe dir mwa, ou pe dir li al pran so responsabilite, al fer sa travay la, li bizin raport ek sa Premie Minis la. Sa Premie Minis la inn fini dir avan sa lanket zidisier la koumanse mem kouma bizin, ki li pe inosant Yogida Sawmynaden. Linn dir ou linn fini fer so lanket li. E li dir ou linn fini trouve boug la pena nanye a repros li. Nou tou kone ki dir, ki pa dir, nwar sir blan. Tou zournalis kone, tou dimoun kone, avoka kone, politisien kone, tou dimoun kone. Ou dan enn sistem ki fini pouri. Sa gard ki pe fer sa lanket la, mo sagrin li, mwa. Mo sagrin li, mwa, li kone li, ki ena, ki pena, ki ou krwar li pa pe trouve li. Li trouve evidans la ki ete divan li. Me li, so lame, lipie, tou inn atase, li pa pe kapav bouz dan direksion ki bizin bouze li. Zordi, ou pe dir mwa ki lanket pou fer? Mo tann Ramgoolam pe dir pou fer lanket. Ki lanket li pou kapav fer li? Kesindar ti parey. Li pe dir pou bann exper depi deor. Apel enn sistem. Ti enn boug, enn azan politik, ki ti gagn terin Leta, dan so sirkonskripsion, dan nimero 5, e finalman, kan boug la ti, zot dir li vann terin la, pa'nn vande pou kas fann, inn met sianir dan dipin, donn li manze, inn mor. Zordi, Kistnen anba MSM, se enn sistem pouri dan ki ou pe viv. Ou bizin konpran kouma sistem, sa komiser de polis la. Tou le gramatin, yes sir, yes sir, dan biro Premie Minis, sa ki ou pe krwar.